Okay, selamat selamat lemai, selamat datai ngagai semua bala kitai ngagai uh, gempuru uh, besampi atau ke nyadi ke roadshow besampi begulai serimbai enggau uh, gempuru besai tu. Okay. Lalu aram kita berdiri lalu sebedau kitai ngepun ngemun ke tu dalam puji sembah kitai uh, kitai Besampi lalu nyerah ke lemai tu ngagai Tuhan ya. Amen, amen, amen. Hmm. Haleluya. Tuhan Jesus nuan Tuhan ti badas. Nuan Tuhan ti pemadu badas. Nuan sebaka kemari, sehari tu, enggau belama-lama ya Tuhan. Kami ngelalu ke nuan datai ba tengah-tengah kami. Kami ngelalu ke nuan. Lalu awak ke nuan betakhta ba ati tiap iku bala kami ditu Tuhan. Nuan bekuasa ba tiap iku bala kami Tuhan Jesus. Lalu kami nyerahka gempuru sampi uh, kami begulai serimbai enggau gempuru besai tu Tuhan Jesus. Ngagai iring nuan, ngagai jari nuan siku aja. Nuan enggau kami ari pun sampai ke ujung Tuhan Jesus. Lalu awak ke nama nuan. Nama Nuan diketinggika, nama Nuan dikemesaika, nama Nuan siku aja Tuhan dikemuliaka. Terima kasih Apai, dalam nama Jesus, Tuhan enggau pengelepas kami, kami dah besampi. Amen. Amen. Hey. Aram kita muji Tuhan, amen. Amen. Satu keme hati kami di dekat muji nuan. Satu keme hati kami di dekat nyembah nuan. Satu keme hati kami ti deka muji Nuan. Satu keme hati kami ti deka nyembah Nuan. Hosana, Hosana. Kami rindu ka nyembah Nuan Tuhan. Hosana. Hosana, Hosana. Kami rindu ka nyembah Sekali kita Tuhan pada Tuhan. Satu kami. Satu kami, hati kami tidak kamu jiwa. Satu keme, hati kami tidak nyembah Nuan. Satu kami. Satu keme, hati kami tidak muji Nuan. Satu keme, hati kami tidak nyembah Hosana. Nuan. Oh, oh, Hosana, oh, Hosana. Kami rindu kan nyembah Tuhan Tuhan. Hosana. Oh, Hosana, Hosana. Kami rindu kan nyembah Tuhan Tuhan. Hosana. Hosana, Hosana. Kami rindu kan nyembah Tuhan Tuhan. Hosana, Hosana. Kami rindu kan nyembah Harap kita sekalian Tuhan pada Tuhan. satu keme hati kita. Come on. Satu keme hati kami tidak muji Tuhan. Amen. Satu keme hati kami tidak nyembah Tuhan. Satu keme. Satu keme hati kami tidak muji Tuhan. Satu keme hati kami tidak Hosana, nyembah Hosana. Tuhan. Hosana, Hosana. Kami kan nyembah Tuhan Tuhan. Hosana, Hosana, Hosana. Kami rindu kan nyembah Tuhan Tuhan. Hosana, Hosana. Hosana, Hosana. Kami rindu kan nyembah Tuhan Tuhan. Hosana, Hosana. Kami rindu kan nyembah Tuhan Tuhan. Kami rindu kan nyembah Tuhan Tuhan. Kami rindu kan nyembah Tuhan Tuhan. Kami nyembah Tuhan Jesus. Kami nyembah Tuhan, kami muji Tuhan ketika pemanah Tuhan dalam penghidup kami Tuhan. Ketika pemanah Tuhan selama sejarah gempuru besar. Tuhan udah ngiring kami. Nengah api, nengah ribut. Tuhan tetap manah. Kami belagu ke bab manah Tuhan Tuhan Jesus. Praise you. We love you, Lord. Ku rindu nuan Pengasih nuan habis Pengidupku Dipegai jari nuan Hari maya aku dani Datai suntuk hari Ku belagu Pemanah nuan Tuhan Sing together ku rindu nuan Ku rindu nuan Pengasih nuan enda habis Pengidupku Dipegai jari nuan Hari maya aku dani Datai suntuk hari Ku belagu Ke pemanah nuan Tuhan Sepemanjai penghidup aku Pemanah nuan bisi enggau aku Enggau semua seput aku Ku belagu Pemanah nuan Tuhan Ku rindu nuan Nuan ngiring ku nengah api Taja petang Nuan tetap semak enggau ku Siapa namanya? Nuan meh abaiku Nuan meh pangan Ku hidup dalam pemanah Tuhan Sepemanjai penghidup aku Pemanah nuan bisi enggau aku Enggau semua seput aku Ku belagu Pemanah nuan Sepemanjai penghidup kami Sepemanjai penghidup aku Pemanah nuan bisi enggau aku Enggau semua seput aku Ku belagu Pemanah nuan Tuhan Pemanah enggau pengerindu nuan seruran Kau aku Pemanah Pemanah enggau pengerindu nuan seruran enggau aku Aku nyerahkan penghidupku semua yang ngagai nuan. Ke pengirupku Semua yang ngagai Nuan. Pemanah enggau pengerindu Nuan seruran enggau aku. Sepemanjai pengidup aku. Haleluya Jesus. Pemanah nuan bisi enggau aku. Enggau semua seput aku. Ku belagu ke pemanah nuan Tuhan. Belagu ke pemanah nuan Tuhan. Terima kasih Jesus. Ku belagu ke pemanah nuan Tuhan. Thank you, Jesus. Kami berterima kasih kepada Tuhan Jesus. Pemanah enggau pengerindu nuan seruran enggau aku. Pemanah enggau pengerindu nuan seruran enggau aku. Kita beri terima kasih kita kepada Jesus di kuasa. Kita beri terima kasih kepada Jesus di kuasa. Haleluya, haleluya. Tunjuk mana Jesus, Jesus. Jesus. Cukup Jesus. Terima kasih Jesus. Terima kasih Tuhan. Beri terima kasih ngagai Nuan semua. Ku meri terima kasih ngagai Nuan oh Tuhan. Ku belagu muji Nuan ba semua mensia. Laban pengerindu Nuan Pemadu manah amat Penetap Nuan Penetap Nuan Meruan Pemesai. semua pada penetap Tuhan. Penetap Tuhan, penetap Tuhan, beruang. Kita ngangkat ke nyawa kita. La kemuliaan Tuhan. La kemuliaan Tuhan. La kemuliaan Tuhan. La kemuliaan Oh, kita nyembah Tuhan. Yes, Lord. Membesarkan nama Tuhan. Ya Tuhan, kami ingin ingin La kemuliaan kemuliaan Jesus. La kemuliaan Tuhan di hayat La kemuliaan Tuhan. La La kemuliaan. La kemuliaan La kemuliaan Tuhan di ayat. Sekali kita pada kemesai. Kemesai. Show us your face. Haleluya Bapa. Show us your glory. La kemuliaan Tuhan. La kemuliaan Tuhan Di Hayat kemuliaan Batu Kemesai Hayat kemuliaan La kemuliaan. La kemuliaan La kemuliaan Tuhan. La kemuliaan Tuhan di ayat. La kemuliaan Tuhan. La kemuliaan Tuhan. Di ayat. La kemuliaan La kemuliaan Tuhan di ayat. Show Hayat kemuliaan Haleluya Jesus. Hayat Amen. Ya Tuhan Jesus nyak sampai kami Tuhan. Awak kemuliaan Nuan di ayan ke ba tengah-tengah kami Tuhan Jesus. Awak kemulia nuan Tuhan Jesus. Oh ngirik ngisi tiap iku kami Tuhan. Oh mulia pemanah nuan Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih. Ina lebuh maya kami begempuru besembiang uh, beserimbai enggau uh, enggau uh, gempuru besai tu Tuhan Jesus. Mulia nuan. Mulia nuan Tuhan Jesus. Yes, baka ai membanjil ti banjil Tuhan. Oh nya ti uh, baka ai tebah ngampuh ke ngampuh ke tiap pengidup Tuhan Jesus. Lalu kami nyemerai dalam mulia nuan, dalam hadirat nuan, dalam kuasa nuan. Jesus, terima kasih. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus, Tuhan ngau pengelepas kami kami dalam sampi. Amen. Amen. Lebih dari ngagai Tuhan. Wow. Amen. Malam tu mukjizat terjadi. Kita nemu nama utai. Berapa hari tu jari aku mau ke kibak tu. Okay. Pedis nal. Inah pagi tadi nak boleh diangkat ke aku. Ya, nak boleh diangkat. Nama kebuah seringnya lebuh malaya pastors uh, bisik pastors um, retreat. So Darren, Pastor Darren madah aram kitai uh, laban nya kumbai sida bisi monkey bar reti nya uh, nol orang be, bergantung. Okay. Lalu cuba mempangan, lalu cuba lalu nak ulih dia lalu terbelekak terus. Lalu sampai nya sampai ke uh, pagi tadi ya. Aku ngagai Sabah, okay, Sabah ngagai uh, uh, Penang. Okey, pedih-pedih nak ngangkat ke biak. Ya, ngangkat ke biak. Tang lebuh maya kita muji nyembah Tuhan tadi. Wow. Amen. Amen. Wah, nya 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 sikot dah okey. Amen, amen. Miracle happen. I also no more pain. Ah. Okey, bini aku teruk agi ya rusuk ya. Pedis. Okey, baka ngi Joseph ni Joseph. Oh, dia belakang ya. Okey. Now uh, bini aku nang ina tadi mega na ulih duduk ditu ya. Di terpaksa di belakang dia nak duduk tu uh, rusuk itu saya kena cium. Okey, uh, tulangnya lalu uh, dia tu ya oleh Belanda. Wah. Okey. Now, aku percaya bak gempuruk besar itu Tuhan ngerja pengawak tu besar. Now, Joseph aku ngangau ke Joseph ia nya berkata, Joseph patah tulang rusuk terpangkak bak belakangnya. Ah, patah nang x-ray oleh dutul. Ya, x-ray patah uh, di x-ray oleh dutul. Okey, nama pengawak yang di belakang. Okey. oh, benar mana utai? Mana utai ke kita ga? Ui, boleh tahannya lagi. Okey. Okey, ya patah nang patah rusuk. Ya. Ah, tu ya, okey. Sedap mai utai di belakang tu lagi. Oh, nyumai ya. Nyampo, okey. Ya, nama utai nyadi. Okey, uh, kita nada hari lama agi laban kita buka meri awak ngagai bala. Okey, titik Ya uh, bermimpi, bermimpi orang baju putih tak nego tak celap asai semua. Lalu dah nyak tak terdaninya. Terdani, lebuh ya dani, ya medak agi medak orangnya belakang orangnya. Putih baju dalam roh ya den Tuhan Jesusnya. Lalu berpuan narinya rusuk ya nadai pedes datai ke dia tu. Wow. Tembiak jaringan Tuhan ya. Amen. So kita percaya mukjizat Tuhan tok mah musim ya. Amen. Tok mah musim ya. Tuhan bekerja yang luar biasa. Indah malam tok megah. Okay, terima kasih ya. Terima kasih ya. Okay. Okay, terima kasih ngagai semua bala raban ti ulah ngatai kelempu hari gereja siti, eh, gereja siti kemuda bala gereja SIB megak bisik ditu. Okay, eh, baptis lalu uh, uh, new uh, new new generation uh, new life okay ba new bala new life lalu uh, bisa agi bala bukai new life new generation baptist SIB. Ah, okay, uh, Calvary. Okay, eh dekat sini lah depan dia tu. Ah, eh, nak peda baki ah. Okay, Pastor Alphonsus, okay, Recovery. Lalu ngelalu ke penatai semua bala kitai. Ya, nang amat uh, hari minggu tu berkatuk kadang-kadang kak rilek bala tang uh, aku gagit ati, gaga ati meda bala ngenatai ke derempu. Eh, Saint Faith. Eh, Annie, eh. Yes. ya, lebih jari ngagai Annie, all all all, all friend. Ya. Okay. Bakih ti uh, uh, lama amai ya ngau begulai. Lalu uh, lalu rindu rindu uh, meda bala uh, uh, datai begulai begumpuru uh, besampi beketu. Okay. Lalu uh, kena kita Kena kitai nerus ke tu, aku nyerah ke tu ngagai Pastor Rimon, lalu sebedau Pastor Melai mai leka jaku Tuhan agi nyerah ngagai Pastor Rimon ya. Aku rindu meda baju eh, manah amai baju tu meda aku kan. Okay. Wow, tu agi gawai tu dah. Terima kasih, terima kasih. Puji Tuhan. Um, Selamat datai sekali agi ngagai bala kitai enda ngira enda nyelinting ari ni gerija. Tang selamat datai ngagai gempuru besampi ka gempuru besai kitai ba bulan semilan tu ila. Nyadi ngarap ka bala kitai muka ati diri empu enda milih kitai tadi aaa raban biasa bala pastors bala leaders bala reverend ya ditu kitai sebaka magang au. Aaa selamat datai selamat kitai nyendia ka ati kitai aaa muka ati kitai ngagai jaku Tuhan ti deka ditanam ngagai kitai kena meransang aaa kena ngangkat ka kitai ngambika kitai sama bela ulih ngambi bagi ngereja utai ti diasuh Tuhan kereja kitai aaa ba gempuru besai tu ila. Jadi ngarap ka bala kitai tadi nyikap diri empu um enti bisi mai bible muka bible enti nadai mai bible bisi handphone buka handphone tang anang muka tanya au buka line handphone ngambi ka ulih meda jaku Tuhan ti ka dikunsi menyadi kitai um pasal melai lalu aku pechaya um Tuhan Balat nyikap iya meransang bala bala kitai. Kini-kini penunga iya bejalai, aku pechaya mayuh miracle ti nyadi. Indah enti nyema ka bekunsi ke pasal miracle, semua kitai ulih ngasaika miracle. Indah ke mayuh kitai datai kitu mega, iya siti miracle. Enti ukai ketegal miracle Tuhan, nuan tau milih datai ngagai endur bukai lemai tu. Nuan tau enjoy makai lemai enggau mayuh pengerami bukai. Tang Tuhan mai nuan nya siti miracle ti dikena Tuhan ngasuh nuan nyikap nuan kena iya ngereja utai ti manah lalu ngemesaika nama Tuhan. Nya alai awakka kitai enda muai jam masa ke dikena kitai lemai tu ka besampi, aku diatu nyerah ka awak tu ngagai menyadi kitai Pastor Melai wak iya lalu bekunsika jaku Tuhan meransang kitai lalu merekat kitai. Beri tempik jari ngagai Pastor Melai. Shalom. Puji Tuhan. Ini ku berdiri ditu nah. Okay. Yes, okay. Ditu mana ni? Thank you. Kami dua bini ku bedau pulai ke rumah lalu ngetu ditu. Hari Sibu tadi. Jadi Puji Tuhan laban lemai tu sebedau kitai besampi nama aja pekara ti debai kitai lebih agi iya nya khusus tentang gempuru besai awak ke kitai tadi diiri ngena jaku Tuhan. Nyadi pagi tadi aku bisi sharing enggau bala uhh Pengidup di dalam dunya orang yang paling seranta, orang paling miskin ke madah iya nya lebuh orang ba ruang bilik nya nadai siti bup kudus ba ruang bilik iya. Enti nangka nuan nya nadai tu nadai nya jangka aku anang tusah ati. Nyadi ku madah enti enda tebeli ke bup kudus siti loan ku aku ngena sida. Amat menyadi laban laban nya ga pengidup kitai. Nya alai anang nadai Bup Kudus sekurang-kurang nya ba siti family enti ulih ukai enti ulih. Diri diri sebilik bisi megang tau setiap kitai ba ruang bilik. Nyadi lemai tu aku ka bekunsi enggau kitai. Nyadi kitai tu leben aku mereti ke semakin hari kitai meda ba dunya kemaya hari tu utai ti nyadi. Tanda-tanda nya Tuhan deka datai nyadi kitai patut nyendia ke diri empu laban ku iya madah nyu datai ba maya orang ngumbai nadai utai ngawa agi. Nya meh Tuhan datai baka penchuri nadai siku orang nemu nadai ngadang sekali. Nyadi kitai meda diatu menyadi mayuh utai ti nyadi tapi aku pechaya semua dunya menua negara ka nguji ngeripe utai ke benung nyadi ngambi ke idup lantang agi. Ni kitai nemu nyudah stable magang ke orang nya tadi Tuhan datai. Tang kitai udah sedia. Amin. Nyadi enti aku nanya kita enti sema Tuhan Jesus datai malam tu berapa iku kitai sedia? Angkat jari. Hmm. Ku arap ke kitai anang ngira sayau ku tai tinggal di dunya tu meh. Laban dunya ke disedia ke Tuhan jauh lebih manah agi. Amin. Haleluya. Jadi aku ka bekunsi mimit jaku Tuhan ari kerja rasul. Laban maya tu Dini endo pencurahan tauka pengawa Roh Kudus dicurahkan, iya nya maya orang Kristian balat amat dituntung macham penusah. Ba Jerusalem nya kebuah enti kita macha ba sejarah gereja, mayuh orang balu, mayuh janda. Au, nyadi sida mega begempuru. Au, enti kita macha sejarah da gereja awal, Ti nitihka sida iya enggai amat sida beserara enggau pangan diri laban kaul sida ke chukup manah. Au, tiap hari sida begempuru semua tang angin perubahan nya tadi enda ngira keselesaan sida iya laban ba Tuhan memberitakan firman Injil nya jauh lebih penting ari utai bukai. Nya alai sida iya tadi baka api ti nyerarai dini endur sida terengkah raban Kristian ba Jerusalem menya dia endur sida bejaku pasal Tuhan. Nya ditu mega aku selalu ingatka jaku tu ba Kereja Rasul bagi bagi empat. Bekeni ko sampi sida iya. Kitai macha ba 29. Genteran ke 29 ba Kereja Rasul bagi empat. Nya alai diatu Tuhan, peda nuan pemalat sida ngemba kami, lalu beri pemerani ngagai nembiak nuan kena sida nusui pesan nuan. Lebuh nuan ngunjurka jari nuan lalu ngeraika orang, lalu tanda ti nyelai enggau kereja jiah dikereja dalam nama Jesus, nembiak nuan ti kudus. Lebuh sida udah besampi endur alai sida ke begempuru lalu berenyang. Semua sida lalu dipenuh enggau Roh Kudus. Lalu sida berani nusui pesan Allah Taala. Ooh, tu meh utai ke diperlu ke kitai ba pengujung dunya tu. Iya nya nemu pasal Tuhan tang orang Kristian agi kurang berani. Berani maksud ditu tadi lebuh Roh Kudus ngiring kitai nusi pesan Tuhan. Amen. Nyadi, enti kitai meda di gabungan entara gereja-gereja yang diperlukan ditu, kitai enda tau enda meda Tuhan siku aja. Tang kitai meda mayuh denominasi pampang gereja tu tadi, iya enda salah-salah. Aku dalam berapa hari tu berunding ke. Utai ke manah digaga Tuhan ba siti-siti gerija tu. Tadi dini aku bisi meda nama nya rainbow. Rainbow kati ku kitai Iban. Nama kebuah kitai Iban ngumbai nya anak raja neh. Nya endang jaku klasik kitai Iban deh ngumbai pelangi tu anak raja. Nyadi pemanah nya anak raja tu tadi dimeda warna nya tadi ti nama kitai enda sama tapi lebuh sida nya tadi nama nya baka ke betapis dia dia madah manah amat pelanggi nya ku kitai. Enti siti aja warna enda kira nama lah uhh hijau ka berapa kita ke agi ingat berapa warna Pelangi, anak raja berapa iti? Tujuh. Manah enda? Manah? Ei, chukup manah. Nyadi, lebuh kitai meda pemayuh denominasi, ku aku nya ngambarka ngayanka pengaya Tuhan. Nya alai, lebuh kitai begulai enggau pangan diri, bisi utai engka Kitai enda setuju. Tapi ba atas dasar ti teguh nya tadi, iya nya dalam nama Tuhan Jesus, kitai ulih begulai. Amen. Nyadi aku enda pastoring ba gerija ari taun 2008, aku melayani ba pentas International Christian Mission, serving terbai ke menua bukai ngagai Philippines, ngagai Indonesia, ngagai North Sumatra ngaduka pemuridan. Laban dalam aku, dalam pikiran aku, iya nya pesan Tuhan nya tadi dalam pengidup kitai anang ngelimit iya ba denominasi kitai. Kini ke tunga Tuhan mai kitai, kia meh kitai. Amen. Nyadi lebuh aku mula melayani Tuhan suba di Pakan, siti lagu paling disenakutka aku iya nya Dini-dini Tuhan Ngangau. Laban kadang-kadang tau nuan enda belagu nya enda Tuhan nganu enti nuan enda sedia. Ku nuan nganu Tuhan, Tuhan bedau ku enti nuan dini-dini Tuhan ngangau lagi. Nuan belagu nya tadi ku Tuhan, ne belagu ga iya. Tang iya bedau sedia. Nya alai lebuh Tuhan ngangauka aku, maya nya aku abis aku nyambung sekula ba MBTS. Nyadi aku bisi macha profil missionary background kami SIB tu tadi. Tiga iku missionary ninggalka menua Australia terebai ngagai Pulau Borneo. Sida tu tiga tu tadi ari denominasi ti berlainan, ukai ari siti aliran. Frank Davidson, Tuan Sapu, Hudson Southwell. Ya Kerry Tolley. Nyadi sida iya nadai bisi niat ka nanam gereja di Sarawak tu tadi ngena nama denominasi sida iya. Nya utai ti nyelai daripada aku lebuh aku macha sida iya empu sejarah. Au, nyadi lebuh ada anak rohani di di bumi Kenyalang, sida iya meri ka nama nya SIB, local name. Tapi dia tadi bisi benih antarabangsa. Laban nya benih kerajaan Allah. Amen. Bila gereja kita ditabur ditanam benih perintah Allah Taala, kitai meda sapa aja orang yang memerlukan servis kitai, kitai turun padang. Amen. Nadai kitai milih eh ukai member aku nya, member pasal geraman enggai aku nulung iya. Iga ngenyai nya. Anang dini nuan bisi peluang yang tadi mantu orang yang tadi ari segi nusi pesan Tuhan nama Tuhan meri peluang anang meda ari ni penatai iya. Aku enti ka nulak nya mayuh amat ditulak aku. Aku cerita enggau bala minggu nya kemari deh. Aku enda ibuh nyebut ari denominasi nya memang enda ulih ngam enggau kitai. Sama sekali enda ulih. Kangau enggai meh. Au, tiba-tiba telefon aku, pastor ulih nulung aku. Orang nama enda dikachau antu enda ngiga aku. Nya nya aku nundi bini ku, aku ka ngaga siti nama nya klinik aku di Di Kuching ba Matang dia, ku aku klinik nya tusut runding nama. Bila sida aku nemu enda hari ni nemu telefon orang tu enda temu nama semua madah ke hari tu. Aku enda ngelala orang nya sudah nemu aku. Au, enti bedau ditundi antu iya sigi enda ngiga aku. Manah meh nya, ku ati ku din, enda kira yang tadi drive satu dua jam datai. Nah, dia baru nuan yang tadi bisi peluang. Nadai ibuh dipinta agi pemerani bersaksi laban iya datai ba rumah ni ku nuan nama ti sebut nuan dia angguk aja pala. Ka ditengelam ke di dia. Nya kita meda timing Tuhan bekerja di dalam pengidup kita mensia nama iya agi mengkal buah nya enggai nyadi denjuan di labuh enda nyamai dempa. Tang enti iya udah mansau nya tadi aku kala menyadi orang ke datai ke rumah tu tadi nama utai disebut ku dia au. Terima kasih pastor nyamai mak melayani sida tu laban umai nya padi nya ukai mansau nyuka buruk. Ba aku nanya iya. Ku madah enggau iya, Menyadi, keni kaul nuan enggau Jesus? Orang tu ukai orang sebarang sebenar nya. Sida tu bisi pelajar sekula. Nya siti soalan ti tusah deka dijawap nuan enti nuan nyadi orang Kristian. Nyadi aku nadai perlu aku minta pemerani besaksi agi laban ruangan dah diberi Tuhan dia. Nya alai turning point ti nitihka enggau sida tu tadi di meda ditu ba genteran ke 31 lebuh sida besampi endur alai sida begempuru lalu berenyang. Semua sida lalu dipenuhka enggau Roh Kudus lalu sida berani nusui pesan Allah Taala. Nyadi ki tadi Roh Kudus menuh pengidup kitai. Nyadi, aku enda becherita panjai malam tu au. Nyadi dalam gempuru besai tu, persiapan kitai enda kelalu laun. Kitai nya tadi bila kitai besampi, kitai betul-betul nemu ku kitai, Tuhan, gempuru besai tu ukai tentang Pastor Melai, ukai tentang Pastor Graman, ukai tentang bala komiti. Forget about it. Tang Tuhan nguna kitai. Au, nguna kita. Kita ke khotbah kami ke khotbah tu tadi enggau kita ke besampi duduk dia tadi sama nya dipeda Tuhan. Amen. Nya alai kita enda tau enda merening ngagai Tuhan Jesus anang merening ngagai mensia. Aku ka kepil siti kesaksian kami duai kemari kenuai bini aku. Ku aku engka layan cerita tu. Pulai kami duai tadi ngambi enda lama pulai ke rumah kami ke menua kin. Ba rumah panjai kami di Entabai din. Nyadi sementara nya kami duai bisi drive ke kebun ku kin. Biasa aku parking kerita aku nya tadi sigi dia mah amat. Ba endur nya deh laban langkau kebun ku nya semak nya. Tang berapa hari uhh sehari sebedau nya endang dia belama mah aku parking laban nya bisi pun durian. Nyadi udah nya kami duai bisi ke atas. Nemu ga aku pokok siti kayu nya tadi udah nama nya udah mati. Tapi pikir aku iya agi teguh. Nganti ila ngasuh orang nebang ku ati ku din ba enti anti ba enti anti lu enda. Udah ke nuai datas din dinga aku tai tak meredup. Kumbai aku jauh dini endur kayu nya laban nama nya tuchung endur aku ke bekebun nya agak jauh ga ari nya. Pulai kami duai kia tak ngam-ngam ba endur aku ke parking kerita nya. Enti kerita aku dia ataupun aku dia ku aku Tuhan agi ngasuh aku bejaku begempuru besai metu. Ti enda nama cerita kita sehari tu. Dah nya nya bini ku bisi dia meda nya deh. Tegenung kami duai meda. Aku enggai bemunyi meda utai dia. Ti dembap nama nya kayu nya kurang lebih mesai nya, mesai speaker nya. Iya ga nadai daun, nadai rabat nya ninggang nya kiya ngangam ba endur kerita nya. Pecah utai nya tadi ba tanah nya semua utai nya iya nama yang tadi laban nya punggu deh. Aku meda nya, ku ati ku din terima kasih Tuhan nuan agi ngelindung, nuan agi nguna aku. Nya siti ku madah laban nuan enda ngasuh aku mati kena punggu ku aku. Kini kitai bejalai menyadi nya ku madah besyukur selama nuan agi ulih beterima kasih, beterima kasih enggau Tuhan. Tangan yang bekuasa nya tau ga aku enda paking dia. Tai ke nyelai ne. Nama aku kia sigi dia aku paking. Ka maya nya aja aku enda parking iya. Nya alai. lebuh aku meda pengawa Tuhan diatu mayuh amat utai ke nyadi bila Sarawak digoncang nanya diri kitai sedia ke enda kita jadi pembimbing orang yang baru-baru mayuh sida iya. Nya alai enti kitai enda chukup siap sedia nyadi orang ke deka ngauka Tuhan, orang ti terima Tuhan tu begunaka pertolongan. Amen. Nyadi dalam gempuru besai tu ukai semina kitai besampi tang kitai lalu madah enggau Tuhan. Dalam ketau tu Tuhan persiapan kami, kami mega siap. Au ngunaka rumah, ngunaka gerija. Nama aja ti misi kami Tuhan kena melayani nuan. Amen. Poket kami, kuchik kami, wallet kami siap magang. Nyadi bila Tuhan meda utai nya tadi ukai semina besampi, ku iya madah sedia sida tu. Maka utai nya tadi turun. Baka ku aku nya nadai ku nyangka orang nya tadi ka datai ke rumah aku. Sebedar nya seduai tu diri sekaban. Siku tu tadi dah kena dia nya madah ke siku. Em. Bepadah sida iya. Nyadi laban aku enda kala nukar nombor telefon aku. Aku enda ingat berapa puluh taun nombor aku enda kala tukar. Nyadi anang irau ke aku. Au enti orang selalu nukar telefon nya nentu berapa nya. Jaga-jaga kita. Au chia nama bisi nama nya nombor secret nya. Aku nadai nombor secret. Hmm. Nyadi menyadi ti dikerindu dalam Tuhan. Kitai rindu meda pengawa Tuhan. Lebuh aku ke mela seduai seduai melaki bini tu tadi, laki tu kereja polis. Sida tiga menyanak. Nyadi ku aku, bisi macha Bible nuan? Nadai kala. Nadai siti ayat dalam Bup Kudus ditemu. Nya orang ke disinu ke kitai. Tang iya nemu mai diri empu ngagai rumah nuan. Sebedau pulai diberi aku bup kudus nya laban ba rumah aku tu selalu bisi bible deh. Beri ku siti siku seduai melaki bini. Begambar kami. Pulai nya tadi bedau datai rumah majak antar mesej terima kasih terima kasih laban madah utai ti bendar. Pagi siti iya lalu mesej ngagai aku ku iya nyamai enda udah macha bup kudus ku iya. Nya ku aku segi dinggai nyamai ngelama tu meh nya ku aku. Ti enti kita mungkin mikir orang nya tadi enti bisi orang madah ke iya dulu ari nya kada enda lama orang nya udah baka kitai tu dulu ari kitai deh. We never know. Sebab tiap hari dia tu iya macha bup kudus. Nah. Kena aku test iya betul-betul ke iya tu enda nemu. Kitai orang Kristian paling enda pun kitai nemu dua iti ayat dalam Bup Kudus, John tiga, 16, 14 ayat enam. Aku uji ne muka ba John tiga, 16. Alu buka iya ba pemungkal din. Genesis. Laban enti orang muka bup sigi ari pun deh. Hmm, nemu aku amat enda nemu iya beketu. Ku ati ku din not even nemu dini endo penyanggup baru, dini endo penyanggup lama. Sekula utai bukai temu, Bup Kudus enda temu. Ha, nya lah masalah bansa kitai sebenarnya, kelaparan ti diberi di Bup Kudus munyi ku sida ke dibetung nya tujuh iti version ngia tang ba jemari enda kala dibuka. Iya empu madah aku. Enggai alah laban bala anak iya. Nya udah iya terima Tuhan baru iya madah jaku enggai alah menya pastor ku iya. Tang aku sigi enda kala dibuka Bup Kudus nyi bedebu. Nyadi lebuh lebuh kitai ke meda utai bansa nya tadi eh nama utai ti nyadi menyadi. Orang ti bansa tu tadi di luar dia mayuh aus ke Tuhan. Nyadi bila kitai bejaku tentang gempuru besai tu sebenarnya kitai madah ngagai Tuhan ukai kitai nya aja sebenarnya. Iya ke deka kitai tadi ketau nya mayuh amat orang di luar din tadi. Kala aku tadi dilawa orang dulu ari nya kami duai bini ku ba ofis. Iya madah ngagai aku. Nya alai enti kitai sembiang nadai. Nadai dilawa Roh Kudus, diurapa nama nya dicurahka Tuhan ngena kuasa Roh Kudus, memang bekenya. Ku iya nanya aku, Pastor nama kebuah aku taja pan aku besembiang ba gerija ke besai-besai, aku mansang kusung pulai kusung. Aku madah enggau iya, Endu, Juruselamat ukai gerija ukai denominasi. Jesus Juruselamat. Nadai khotbah mayuh tanya di bini ku. Siti ja jaku. Iya lalu nyabak dia tadi. Au, tesedu-sedu. Iya nya tadi. Nyabak ka jaku nya tadi udah chukup nyentuh dalam pengidup iya. Kerinduan ati kitai meda raban Kristian negeri Sarawak tu, setiap orang Kristian nya tadi nerima baptisan Roh Kudus, dipenuh ngena kuasa Roh Kudus. Amen. Gereja nadai seranta agi laban kitai tu gereja. Au gereja nadai meminta agi laban kitai tu meh gereja Tuhan. Amen. Kemeda utai tu nyadi besampi is one thing. Bagi aku doa nya very simple definition. Doa mengubah idup nuan. Betul? Mai nuan semak enggau Tuhan. Tang iman nya tadi make things happen. Aku belajar tu lebuh aku debai bala trip ngagai Bario. Uh, berapa tahun udah lalu kami di Bario din, celap menua nya. Au. Nyadi siku ari pastor nya tang iya udah nadai kaban ku nya. Ku iya pastor kitai tu ba tahap kitai tu ku iya ti kitai besampi lagi anang alang-alang ti dipinta ku iya. Ku lama ku berunding nama jaku iya baka tu. Pinta utai ku iya iya ke dipikir nuan Tuhan enda ulih ngereja iya. Udah nya ku iya Anjung pekara doa dinya ngagai aku, la ku meda. Udah kami makai berunding ku nama utai. Enti ku besampi ke pengerai, Tuhan ari-ari ga ngerai ku orang. Nyadi ku berunding ku nama utai. Tak nama meh enti keperluan dalam pelayanan semua pinta tapi anang minta utai ke mit ku iya, pinta ke besai. Nya besampi. Udah nya aku anjung ku udah kami besampi. Anjung ku ngagai nama nya tadi telefon iya, iya meda. Amat dik ku iya ngenu aku. Amat ku aku. Nama ti dianjung aku, aku madah aku besampi tadi ku aku ngenu iya tu utai ke dipikir aku. Enti Tuhan enda ulih meri nadai ga ngawa ku aku, aku enda ga rugi. Nama nya tadi. Aku minta siti four wheel drive ke baru ukai second hand. Tanjung ku ngagai iya. Au meh ku iya kela kitai besampi ke tu. Pulai ari nya aku nadai ingat ke nya agi laban bagi aku nya ti Tuhan meri, meri ti enda, enda agi. Nadai meh rugi, nadai defisit nama-nama. Iya meh berapa bulan da nya datai serikai, pastor bisi serikai ok ngirup kami. Aku meh nya dalam trip ka Kuala Lumpur. Nyadi ku iya nganu aku. Sampai di udah disaut Tuhan aku iya. Bisi kerita nya di Miri orang ngasuh nuan kin ka meri kunchi. Iya berapa nya deh ku aku nadai ku iya nadai sesen tak ambi aja. Tu tu utai nyelai deh mujizat. Nya alai bila kitai besampi ukai semina besampi pechaya aja tang nuan mesti ka nemu nama tuju nuan enggau utai nya. Deh nya aku terebai ke Kuala Lumpur pulai rinyin nadai nadai terus ke Kuching lu ke Miri datai din betemu enggau orang nya. Aku sida teleba enggau orang nya. Sida ngaga presentation lah empat iku kami. Ku iya nganu aku brother ku iya ku nemu pengawa nuan di Sarawak ditu ku iya this is the key. This is the car. Take it. Berengkah ari ditu di meli insuran kediri empu semua, udah abih bayar magang rotek maya kediri udah tu ku iya ngenu aku. Aku tegenung ku Tuhan. Memang hebat Tuhan tu ku ati ku din. Munyi ku jaku kitai tadi baru dia maya nya aku nemu Tuhan nya lebih hebat. Ti utai nya enda nyadi deh mungkin biasa-biasa aja runding kitai. Nya Four wheel drive return ti dikena aku nya tadi. Nya tak diberi orang baka nya aja. Au, nyadi agi ga menyadi ke meri nya tadi. Ukai bansa kitai munyi ku aku empai lama. Bansa Cina dupah mih ka meri nuan ti nitih. Tang Cina ke udah diubah Tuhan nya tadi murah ati menyadi. Amen. Belipat-lipat kali. Ha. Nadai agi, dia pun nadai kisah pasal nya, udah the let go ke nya. Aku drive ari Kuching nya, enda berasai ari ari Miri, enda berasai datai Kuching. Berunding ke utai nya tadi deh, pemanah Tuhan dalam pengidup kitai mensia. Sagi agi nuan tadi dikangau Tuhan dalam pelayanan, ingat Tuhan nyendiaka semua nya. Nyadi di dalam gempuru besai kitai kali tu, aku pechaya pengawa nyelai Tuhan deka nyadi. Ukai semina ba bulan semilan aja. Tang tahun-tahun yang berikut kitai akan meda mayuh utai nyadi ba negeri Sarawak. Nya kebuah aku pechaya I trust my brother Pastor Grahman, Pastor James nyadi kami tiga ngagai Afrika. Au. Nyadi sampi kami tiga au nama kitai dah din ti jangan harap kami pulang. Sorry. Anang takut Pastor James. Laban ba runding aku tadi dini-dini pun menua nya jauh. Kaban aku nya madah terebai ari tu 18 jam. 18 jam. Aku utai ke paling enggai aku ngena bilun. Tuhan mai kitai kin-kin meh kitai. Nyadi ukah aku udah diberi orang highlight mimit pasal program sida nya ka ngasuh kami tiga tu tadi din dua minggu, dua kali hari minggu. Pengawa sida ukai makai tak besampi nya ke madah sedia no kurus no datai din pun. Diatu ka ngelatih diri empu enda makai ko ati ku din. Enggai ke din legi nyu jengap-jengap orang sampi kitai nyu pechal perut pedis perut. Laban kitai menua tu balat enda makai deh. Em sida din tedariang tu ka makai tetap besampi sehari-sehari besampi meda road map ministry nya tadi tak besampi aja orang. Nya alai kitai meda bisi kita ninga siku evangelist nama Reinhard Bonnke. Iya ditanya orang nama kebuah din tadi bisi sekula siti enti nuan enda kala nyampi ke orang mati enda angkat idup baru orang ke sampi ke di enda ulih graduate dari sekula nya. Ah bisi au tinggi ranking orang nya. Nyadi udah nya tadi menyadi Orang interview Reinhard Bonnke. Nyadi ku iya, nama kebuah di menua Afrika tu mayuh mujizat ti luar biasa terjadi. Nyadi ku iya nyaut, laban orang ditu mereka tidak tahu itu mustahil. They don't know it is impossible. Ha, faham tak utai ku aku? Bila sida besampi, utai nya nyadi. Nya alai bila kitai mendua ati utai nya enggai nyadi laban iman tu tadi kitai enda ulih nama nya question utai nya bila anu meda utai nya dia Tuhan tu meh utai nyadi laban ti utai nya manah endang peneka Tuhan nyadi dalam utai ke disampi kitai nya. Amen. Nya jawapan jawapan Rehab Bungki sida enda nemu they they don't know it is impossible. Nya utai ke dipeda kitai di menua kitai. Nya alai diatu menyadi ti kitai besampi, belajar meh kitai datai ngagai tahap kitai nyunda selesa agi anang ngetu dia. Kita meda dini endo tanah berenyang nyadi. Penjara nya tadi sendi-sendi penjara nya putus magang rantai semua pintu nya. Lebuh Paul enggau Silas nya tadi belagu muji Tuhan dalam penjara. Ukai nyamai seduai nya. Seduai nya tadi udah dipalu disipat orang. Tengah malam buta belagu. Turun urapan ti luar biasa digoncang. Dalam pengalaman aku enggau Tuhan, nama kitai agi selesa tu, jarang kitai meda utai ke nyadi ti nuan semina duduk ba opis din. Dia maya nuan tusah di meda sida Paulus kapal karam Terdampar ba pulau de, gigit ular agi, udah ga kapal karam, udah nya nadai nemu kini tunga nguyang kediri empu, pantuk ular agi, enda ga mati. Ha, nyadi utai ke bansa tu tadi, kitai mesti ka belajar laban kitai diatu idup dalam dunya nyu selesa mega magang. Au, baka kitai nyudah kami ti berabuh, belabuh dah berumur tu deh. Kadang-kadang nyu beleman dah. Ti ngagai rumah orang peda dulu jamban. Nama ti ketilik agi. Bisi bala enggai enggau ngagai rumah panjai laban jamban nya nadai endur duduk. Ku enda ulih aku pastor, ku iya enda ulih besugang agi. Iya enda besugang. Nama enda ulih tang ngali kediri ku aku. Kai bisi orang meda dalam jamban ku aku nguni. Mayuh penumbuh dik ku iya aku. Kai mayuh penumbuh nama main dalam jamban din. Au enti enda ulih anang besugang kitai. Tak lalu nuduk kediri. Kami aku mai orang putih tinggi tinggi orang putih siku. Indai tuai nya baik ku ngagai semulung ili. Iya orang ngaga jamban laban orang dia sigi design jamban untuk sida sebilik. Sida sebilik nya nadai tinggi ga. Tak, tak masuk meh iya lalu cukak-cukak pala iya duduk dia. Pu ku ati ku dian. Pintu nya tadi tu umbas enda iya melesit mimit. Penuh pintu laban iya. Ha. Nyadi utai baka nya sigi enda ngasuh kitai selesa dini dini endur tapi tetap kitai maju ke depan. Pelayanan ni bukai pilihan kitai empu utai ke nyamai. Nya alai menyadi dalam gempuru besai kitai meda ne kitai start enggau utai ti baru tu new beginning. Sapa ke bempu gempuru besai? Nobody. Ti owner nya Tuhan, kitai tu anak Tuhan mega. Nya alai kitai sama meribit ke utai nya tadi. Rindu sama rindu, tusah sama tusah kitai dia tadi, baru kitai ulih meda utai nya nyadi. Amen. Rindu meda bala nama nya tadi semangat au. Lebuh lebuh aku meratika gaya utai ke nyadi pintu tebuka, aku meda orang ke ati agi tetutup tang rindu ka meda pengawa Tuhan pun you are most welcome. Baka Petrus. Nadai iya nyangka pintu tebuka pelayanan iya ngagai orang Gentile. Tang iya nemu iya enda tau enda besampi ngagai Tuhan. Pukul 12 tengah hari iya diau ba rumah siku orang benama Simon niki ke atas iya besampi pukul 12. Dia gendera nya turun. Iya enda paham ke utai nya. Diturun utai nya dari surga, diturun ke Tuhan dia. Nyadi ku Tuhan madah ngagai iya, Sembelih empa utai nya, Petrus. Oh ku iya enggai nyadi ku makai nya enda kala ku makai utai nya. Nya enda enda halal utai nya. Enti utai nya Tuhan ngasuh nuan ngereja nya ku iya anang ngumbai nya enda halal. Laban nya ukai bejaku tentang pemakai. Reti nya new ministry ngagai Gentile terbuka. Laban sida yang tadi orang Jews tu tadi endang enda ulih segulai sejalai enggau orang bansa bukai. Nya kesilapan sida iya lebuh Tuhan milih sida iya, sida pikir sida orang Yahudi tu tadi sida iya special. Memang pun sida special tetapi mission sida yang tadi enda dipeda sida menyeluruh Tuhan nguna sida yang tadi ngambi ke nyentuh semua bansa di seluruh dunya. Udah orang ke datai ari nama nya tadi Kesiria nya tadi diasuh Kornelius betemu enggau iya dia tadi nya baru iya confirm utai nya reti nya Tuhan Muka pintu, muka jalai. Pelayanan tu ukai terhad ngagai orang Jah Yahudi aja, tang ngagai orang ti bansa bukai mega. Amen. Nya enti pencurahan Roh Kudus terjadi secara besar-besaran di negeri Sarawak, kitai semua nadai ulih nama nya belipat tangan agi. Pelayanan baru akan terbuka, mayuh ministri akan terbuka. Laban Tuhan bekerja. Nya alai lebuh kitai meda pengawa Tuhan kemaya hari tu memang luar biasa. Aku bisi ke enggau orang kami duai Jim Yos di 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 UMC berapa taun udah lalu. Ku iya madah, Pastor, consider ku iya ba akhir zaman gereja tanpa tembok. Enda ulih gaga ke bengunan penuh magang ku iya. Nya din meh endur ku iya ba lapangan din endur nanam gerija. Khotbah ngagai orang di luar din bala nembiak semua. Nyadi tu tai ti kerindu ke kitai ngambi ke kitai besampi tu tai. Enti kita besampi ku Tuhan nama ti ka sampi kita. Sida tu minta pemerani. Kitai tu tadi udah bisi experience melayani Tuhan anang begantung ba experience nya. Mungkin bisi utai ti baru mega ka dipadah ke Tuhan ba pengidup kitai lebuh kitai ke nama nya tadi arap ke Tuhan ngiring Tuhan. Aku begulai enggau orang kadang-kadang aku nyelai meda orang nya tadi laban aku mikir nya tadi siku-siku kitai tu tadi deka enggau Tuhan memang enda sama tapi kitai partnership dalam kerjaan Tuhan. Ku kala mai menyadi kitai Uncle Thomas. Iya kala nyabak debai aku. Laban aku mai iya bejalai maya niang bini agi idup suba aku enda nemu seduai tu. Aku betemu enggau iya laban kerita iya dia stuck ba semak gereja Baptist Agape dia. Telefon aku laban bini iya ngelala aku. Nemu kerita nya enggai pansut laban iya pi aku tu laban orang kampung nemu drive deh. Tak pecut ka aku pansut kerita iya lalu pulai ngagai kia aku meda iya tadi Tuhan enti nuan enda ngubah orang tu enda lama iya agi idup ku aku. Iya ukai baka nya ga mah engka Thomas suba. Memang iya chukup menyedihkan keadaan iya. Tapi laban ipar iya siku digerai ke Tuhan. Satu minggu udah nya iya digerai ke Tuhan nyulih nyapu ipar iya siku. Ari nya iya enggau bini iya terima terima Tuhan. Baik aku bejalai, iya ka meli minyak enda dasuh aku, ka mayar hotel enda dasuh aku, pulai complain enggau bini. Ku iya, Nama nuan teda manah mua aku bini? Nan mu ku iya laban aku ka mayar utai Pastor Melai enggai memegang. Aku ka mayar minyak iya enggai ga. Nyadi aku ka mayar hotel iya enggai. Tusah ati laban aku enggai ngambi duit iya. Nyadi ko bini iya madah, ila seduai bejalai ku iya nama Thomas ka mayar utai. Anak nagang ku iya, au ku aku. Nya nurun kami duai. Legi aku mayar minyak pastor ku iya, au ku aku. Nama udah bisi confirmation deh ari bos iya. Dinya datai ke meda seminar ba siti endur. Pansut iya ari siti bilik peda ku iya murus mua nyabak. Nama ti sabak ke petuai tu ku ati ku din. Duduk kami ngetu. Nama hal ku aku nguna iya. Nya ku iya jamban sida bedau tembu. Oh nyabak ke jamban nya. Ukai nyabak sengapa iya tu tadi neh. Amat lu donate iya lalu meri iya. Diberi iya seribu kena adu ke jamban kita ku iya. Kitai beguna ke orang tu dalam ministri. Amen. Ti aku lalu pecuma meh jamban nya enda tembu. Laban aku sibuk ngajar aja. Nya alai bisi orang ke diguna Tuhan nya tadi mata iya tajam meda utai nya tadi lalu ati iya tersentuh. Amen. Nya ke ka dipebanyak ke kitai orang ke ti gangau Tuhan belainan meda sesuatu luar biasa. Orang dikangau ke Tuhan dalam ladang Tuhan. Anang nganti iya khotbah baka aku. Semua kitai tu memainkan peranan magang. Ngagai Tuhan mai nuan datai malam tu menyadi aram kitai besampi awak ke jaku Tuhan tu ngiring kitai au ngiring kitai enti orang dulu suba ba kereja rasul tu minta pemerani besaksi aku nanya kita kala ke enda kita minta diri pemerani ari Tuhan ngambika kita ulih besaksi. Ukai promote gempuru besai aja, tang sediaka nama nya tadi iya pengawa ti lebih besai agi. Haleluya. Haleluya. Aram kitai angkat megang kitai berdiri. Haleluya Yesus. Aram kita just let uh, uh, worship Udah nya aku pechaya ya sapa ti ngiring kitai legi mai pekara sampi ila ka Roh Kudus Tuhan ngiring kitai. Haleluya Yesus. Nuan patut. Nuan patut disembah. Tegal besai nyelai Tuhan. Mulia. Praise the Lord. Praise the Lord. Mulia nama Nuan. Yes, Jesus. Tuhan patut disembah. Hallelujah. Tegal besar nyelai Tuhan. Mulia nama Nama di atas semua nama. Pujian besar Tuhan Curahkan Tuhan. Semua Curahkan Tuhan. dunia besar Tuhan Besar Tuhan Pujian besar Semua dunia besar Tuhan Besar Tuhan Besar Tuhan Pujian besar Tuhan Semua dunia Yes, Lord. Tuhan, kami berterima kasih Tuhan. Laban kami meda semangat ti luar biasa ditunjuk ke nuan ba gereja dulu menya. Sida iya nadai minta utai bukai tang sida minta pemerani besaksi Tuhan. Tu ti ka peda kami Tuhan awak ke gereja kami raban Kristian di seluruh negeri tu Tuhan. Dicurahka nuan roh pemerani ti datai ari nuan. Roh Kudus nuan ngiring kami meri kami pengertian. Tuhan, kami ngangkatka program gempuru besai tu. Tuhan, ari pun kami udah ngangkat tu ngagai nuan, tu ukai pengawa mensia. Tang tu pengawa Roh Kudus nuan Tuhan. Nuan Tuhan di atas semua. Utai ti dikereja kami tu Tuhan, kami enggaika dagin mensia champur tangan dalam semua tu. Laka betul-betul kuasa Roh Kudus nuan bekereja Tuhan dalam persiapan kami sampai ke utai tu nyadi Tuhan peneka nuan diayanka nuan ba tengah-tengah nembiak nuan Tuhan. Laban nuan nguna kami Tuhan mensia ti sederhana ti enda sempurna tu laban nuan meri pengering nuan. meri penemu, Nuan meri pengertian. Ngagai semua orang ti terlibat dalam semua tu Tuhan, ngambi ke Nuan campur tangan. Nya alai Tuhan, kami ti sebagai anak Nuan Tuhan, setuju ka iring Roh Kudus Nuan. Buah kami diatu ngemaruh ke diri di mua Nuan Apai, sapa kami tu Tuhan di mua Nuan. Kami tu mensia ti biasa. Nadai memiliki nama-nama. Kengka ke bisi ba kami tu Tuhan semua nya ari pengasih Nuan magang. Terima kasih Tuhan. Nya alai Tuhan lak ka malam tu Nuan terus bekerja di dalam pengidup kami siku-siku Tuhan. Anang neju kami diau Bapa baka ti berapa taun ti udah lalu dalam pengidup kami laban taun tu inya taun ti baru iya nya gerakan ti baru chapter ti baru Nuan deka ngereja pengawa ti nyelai ba dunya tu Tuhan. Lak ke kami ngambi bagi ba menua kami ditu Tuhan lebuh Nuan nyikap nembiak Nuan nyadika perengka Nuan. Nya alai Tuhan dalam persekutuan kami malam tu Apai Nuan ti bekuasa dalam semua utai. Awak kami berani datai menghadap tahta kemuliaan Nuan. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Api Roh Kudus Nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Nuan Tuhan ti menghanguskan. Haleluya. Kami ingin Tuhan di dalam hadirat There is none like you. There is none like you. There is none like you. We worship you, Lord. There is none like you, Jesus. We glorify your name, for the name of the Lord is above all names. Your name is above all names, Jesus. Kudus, kudus, kudus. Kudus, kudus, kudus. Awakku meda nuan. Awakku meda nuan. Awakku meda nuan. Kudus, kudus. Kudus, kudus, kudus. Kudus, kudus, kudus. Kudus, kudus, kudus. Awakku meda nuan. Awakku meda nuan. Awakku meda nuan. Buka mata hatiku, buka mata hatiku Tuhan. Buka mata hatiku, buka meda nuan. Buka meda nuan, buka meda nuan. Meda hati kita. Baca dalam mulia Tuhan. Kuasa kuasa kasih Tuhan. Ku lagu kudus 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 betapa tinggi kita. Baca dalam mulia Tuhan. Kuasa kuasa kasih Tuhan. Ku lagu kudus. Tuhan nya nyadi ke sampi ke Tuhan Jesus. Ida beserimbai enggau gempuru besai tu Tuhan. Jesus awak ke kekudusan nuan Tuhan terus ngelekai. Kekudus kekudusan nuan Tuhan Jesus terus uh, baka gelumbang meri pangka ti besai nya ti meresi pengidup tiap iku anak nuan Tuhan. Lalu ba maya gempuru besai nya mega Tuhan Jesus kami kami ngasaika kekudusan nuan Tuhan Jesus deka nuchi meresi semua pengidup ti datai Tuhan. Lalu iya ti ngema ma ti berat Tuhan nuan ngambi nya lengis nuan ngambi nya abis Tuhan. Lalu iya ti agi diikat Tuhan Jesus oh iya dilepaska ulih nuan Tuhan. Oh laban di dalam kekudusan nuan Tuhan Jesus Nadai, nadai, nadai kuasa pemetang ulih tan, Tuhan. Semua kuasa pemetang, oh, dialun, dibuai abis, dibuai lengis ulih kuasa, kuasa Roh Kudus Nuan. Jesus, terima kasih. Nya alai sampi kami Tuhan Jesus, buka ati kami, buka mata ati kami Tuhan Jesus. Oh, awakka kami tepedaka, tepedaka pengamat semaya leka jaku Nuan. Indah nya menyadika sampi nuan. Oh ba bup uh, Epesus sampi Paul, apai awak ke sida ya, awak ke mata ati sida ya terbuka. Lalu terpeda ke kuasa mulia nuan Tuhan. Lalu nya sampi kami, awak ke mata ati kami terbuka Tuhan Jesus. Semua bala ti kedatai terbuka Tuhan. Lalu dia ke deka meda kuasa mulia nuan terus deka nyadi Oh dalam nama Tuhan Jesus, Tuhan terima kasih. Nuan Tuhan ti badas. Nuan Tuhan ti manah. Pemanah nuan ngelawak kami. Ngelawak gempuru besai itu Tuhan. Oh terima kasih. Dalam nama Jesus. Amin. Amin. Aram kita duduk dalam lama. Lebuh ke duduk tu tu nyadi ke sampi kita ke nombor dua ya satu tu tadi jaku pasal kuasa Roh Kudus Tuhan. Awak ke kuasa Roh Kudus nya terus ngelekai ba gempuru besai tu ila. Lalu ba maya uh, uh, kita maca ke baruhnya kita meda indah indah uh, ayung ayung Peter nyuman ke orang. Kita percaya dalam gempuru besai tu ila. Ya utai tu luar biasa jadi. Lalu uh, kedua tu buah sampi kita ia nyak besampi tubuh Kristus terus bergempung laban nyak juluk gempuru besai. Ya nak milih denominasi tu gereja tu gerejanya sampi kita asal ya bejaku iban. Asal ya bejaku iban kita merangsang orang datai. Lalu tu jadi kesampi kita malam tu awak ke awak ke denominasi-denominasi bak gereja bak menua Sarawak tu ya aku ninga indah bala ari ari Brunei ya bisi teks aku sarinya pastor kami dekat ngenatai ke Derempu lalu sida ya kak ngenatai indah udah booking okey nul nul sida ya diau ya udah booking tiket sida ya kak ngenatai ke Derempu ngau gempuru besai itu lalu kita percaya lalu kita terus mai tu dalam sampi awak ke Awakka tubuh Kristus terus begempung. Nama kebuah begempung? Laban lebuh maya kitai tu begempung, nya ngenyenangka ati Allah Taala. Nya ngenyenangka ati Tuhan. Amen. Lebuh Tuhan nya senang ati, nama utai ke sebut iya ba Mazmur 133, iya deka mubuhka kuasa Roh Kudus iya. Iya deka iya deka ngasuh ke nombor dua, iya deka ngasuh kesegaran pengidup datai. Awak ke semua orang ti datai ngasai ke kesegaran. Amen. Sida iya segal dalam Tuhan. Amen. Lalu ketiga nama utai kena peda kita dia besampi awak ke berkat Allah Taala terus ngelekai. Nadai siku, nadai siku ditinggal. Awak ke semua bala ti datai sida iya terus diberkat. Okey, okey semina bala di Brunei aku ninga bala di uh, udah booking bas, bala ari Kenawit. Okey, udah booking bas sida Pastor Britain enggau Pastor Terry. Okey, seduai iya begempung ngemai ngena ba namanya catat bas nganjung orang kitu. Lalu sampi sampi kitai awak ke zon-zon ti bukai gagit ati. Oh, enda milih munyi ke aku tadi. Enda milih hari ni. Sida iya ninga berita gempuru besai tu, awak ke sida iya nyebut aram wai. Kitai sama datai ngagai Kuching. Amen. Kitai sama datai ngagai Kuching. Okay, so kedua tu kitai besampi ke besampi ke gempung tu tadi. Ya, tadi kita besampi kuasa Roh Kudus. Kedua tu kita besampi ke gempung. Awak ke gempung, awak ke kita terus begempung. Laban lebuh kita itu terus begempung, nama sampi Tuhan Jesus, apai awak ke sidak nyadi siku baka tua nyadi siku ba John 17. Lalu nya baru, nya baru orang di luar din deka nemu. Nama reti jaku nya? Lebuh tubuh Kristus begempung ba gempuru besai tu. Utai ke nemu dua tu revival deka nyadi. Ya, orang di bedau nemu Tuhan deka nemu Tuhan. Amin. Nya reti leka jaku sampi Tuhan Jesus ba John 17. Iya nya awak ke orang ti bedau nemu dia. Lalu sampi kitai orang ti nak nak temu kita tak beduyun-duyun datai. Ya, tak beduyun-duyun datai. Aku agi ingat lebuh maya aku macha siti bup pasal revival. Ba siti endur ba uh, Indonesia dedin. Lebuh maya kerja Tuhan nyata nyadi ba gereja sida ya, inah orang ti ngelimpas endur nya. Orang ti ngelimpas ba compound gereja nya. Sida nyin pen ditegu oleh Tuhan. Siti dah utai ti ba utai ti nyengala uh, ba bup nya yang madah ya pasal cerita kesaksian pasal revival. Lebuh sida iya besampi nya, Tuhan bekereja luar biasa, orang orang jauh meda api. Meda api datai ngagai perabung rumah gereja nya. Lalu sekeda orang bisi ngemai ai laban ba, ba maya nya iya nya nadai nadai uh, fire engine. Okey, ngena ngena ai. Tang sida ti ngemai bucket nya, beledi nya, sida nya lebuh datai ngagai kawasan gereja, sida nya ti betobat. Kati utai tu ulih nyadi baru? Kati utai, utai tu ulih nyadi baru? Aku percaya utai tu ulih nyadi. Aram kita berdiri. Kita dekat bersampi ke tu. Ya, bersampi. Kuasa bergempung. Okey, berkat datai. Kuasa bergempung. Revival datai. Amen. Haleluya. Aku ngasuh kita bepegai jari ngagai pangan diri lalu anang mutus kia ari sepiak tu sepiak nya awak ke uh, sembelik kita begempung di dalam Tuhan, sembelik kita begulai dalam Tuhan. Amen. Haleluya. Okey, kita ke ibah. Okey, okey, ah, okey. Okey, sembelik kita itu begulai dalam Tuhan. Amen. Haleluya. Amen. Lalu uh, dia tu Awak ke semua kitai, semua kitai ke ba hall tu. Kitai bela besampi, okey? Besampi ke dua iti tanya tu tadi. Okey, awak ke hari gempung. Hari uh, besampi ke besampi ke gempung gereja-gereja ba menua Sarawak tu. Okey, ba menua Sarawak tu. Okey. Okey, lalu ar udahnya okey, Besampi ke tiga iti berkat nya tadi, Roh Kudus Tuhan, kesegaran, enggau berkat. Udah nya, udah nya terus besampi pasal begempung, iya nya awak ke revival nyadi. Reti nya awak ke orang, orang te beduyun-duyun datai, orang ke bedau nemu Tuhan deka nemu Tuhan. Amen. Haleluya. Arap semua kita besampi. Semua kita didinga. Okay, haleluya. Haleluya nama syukur nama ya Hey nama syukur nama se Oh ya nama ya nama ya syukur nama ya nama se Jesus Tuhan meda kami malam tu Tuhan Jesus Kami siti ati Begempung negi ke perintah Tuhan. Oh. Apai di surga Tuhan. Lemai tu Tuhan kami cukup gaga ati Tuhan. Kami bisi datai bemacam-macam bengkah denominasi ti bisi malam tu Tuhan Jesus. Nya nanda ke kami Tuhan begempung siti ati niri negi ke perintah Allah Taala. Laban kami deka meda Tuhan, pengawa Nuan deka mujur dikereja kami. Kami deka meda pengawa ajih Nuan deka nyadi. Ari kami siti ati, ari kami begempung tu meh kami deka meda ngereda kereja ajih Nuan deka lilih, deka nyumbuk ba menua kami tu Apai. Kelebih agi Tuhan, Bulan semilan tu kami deka ngintu, kami deka ngaga, kami deka bisi gempuru besai dalam jaku Iban. Tu meh maya iya Tuhan. Kami deka meda Nuan ngerejaka pengawa ajih Nuan Tuhan. Laban gereja Nuan, nembiak Nuan udah siti ati. Nyadi malam tu Apai di surga awakka kami ukai nangka tu aja. Tang kami deka belama-lama iya meh kami begempung siti ati Tuhan. Laban kami ukai deka merening gerija ni bagi Tuhan, tang kami deka merening pengawa nuan Tuhan Jesus. Awakka pengawa nuan deka ngerembai, awakka pengawa nuan deka nyumbuk, awakka gelumbang nuan deka mangka menua kami apai di surga. Lebuh kami siti ati ngangauka nuan Jesus, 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 Dia nuan deka nurunka pengawa nuan Tuhan. Awakka nuan deka nurunka pengawa ajih nuan. Awak kami meda, awak kami ulih meda nuan Tuhan bisi dalam kami begempung satu sama lain Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami besampi mega Tuhan ngagai ketuai-ketuai gereja. Kami besampi ngagai pemimpin-pemimpin gereja. Awakka kami siti ati. Kami bisi ati ti Enda ngerengkunka kereja diri empu Tuhan, tang kami bisi siti ati deka begulai, deka begulai sejalai ngerejaka pengawa Nuan, deka begulai sejalai deka meda pengawa Nuan, awakka pengawa Nuan deka nyadi enggau luar biasa apai di surga. Awakka menua kami Sarawak deka diangkat, awakka menua kami Sarawak deka meda gelombang kebangunan rohani terjadi sekali agi Tuhan. Awakka kami deka meda pangka penatai Nuan Tuhan. Lebuh agi besai Tuhan, lebuh kami siti ati ngerejaka pengawa kami. Terima kasih Tuhan Jesus. Kami percaya lemai tu Tuhan Jesus. Tu meh ati kami Tuhan. Nuan meda kami lebuh kami bepegai jari. Tanda ke kami Tuhan siti ati. Lebuh kami bepegai jari Tuhan, nada kami nerima pangan diri. Lebuh kami bepegai jari Tuhan, nanda kami siap deka nerima pengawa ajih nuan nyadi ba menua kami Sarawak. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Roh Kudus. Awakka sampi tu Tuhan dipinta kami, disempulang kami dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Amen. Lebih dari ngagai Tuhan. Amen. Aram kita duduk. Amen. Haleluya. Kita udah diperansang oleh jaku Tuhan. Lalu ku ngarapka kitai sama bela belabuh bisi pemerani nusui pemadah Tuhan ngagai orang bukai. Laban nya ari kitai berani nusui pemanah Tuhan, pengawa Tuhan, kitai ka meda kereja ajih. Ya laban bepun ari kitai berani jaku Tuhan ulih ngerembai. Lemai tu Kena kitai nyikap diri empu belabuh ari kitai tadi deka sama bela ngereja pengawa ke Tuhan. Kitai ngayanka diri empu enggau pemeri kitai. Munyi ku pastor tadi madah ngagai kitai lebuh kitai muka dumpit kitai anang milih iya ke mit pilih ke besai-besai. Ya. Jadi sebedau kitai uh, ngumpul pemeri. aku mai kitai dulu besampi. Okey. Awakka kitai nyerah pemeri kitai ngagai jari Tuhan laban aku pechaya utai ti diberi kitai ngagai Tuhan nadai pulai ke tebasau. Nya meh benih kitai dalam perintah Allah Taala. Nya meh siti ari pemulaan kereja ajih Tuhan mega. Iya dulu nyadi ba kitai, udah nya iya ngerembai ngagai orang bukai. Haleluya. Besampi kitai. Apai di surga kami meri terima kasih Tuhan laban kami udah diperansang oleh jaku Nuan. Tuhan kami nemu pengerindu enggau penelap Nuan. Apai di surga kami muka ati kami awakka ulih ngereja utai ti dikedeka ke Nuan. Bahkan diatu Tuhan kami muka ati kami ngagai telai Roh Kudus Iya ti ngiring kami dalam pemeri kami lemai tu kena kami nyukung pengawa gempuru besai Iya ke ka datai ti ila Tuhan, bejaku meh Roh Kudus, laban lebuh nuan bejaku, nuan enda salah, nuan enda silap. Semua utai nya tepat magang, lalu kereja ajih nuan deka ayan Tuhan. Terima kasih Apai di serega ku besampi awakka genap ringgit ti ulih diberi kami ngagai nuan ditanam dalam perintah Allah Taala dikena ngangkatka nama Tuhan Jesus Kristus lalu ngalihka menua kami Tuhan. Mai menua kami semak ngagai Nuan. Kami besampi Apai di serega awakka Nuan berkat ke setiap jari ti ulih meri malam tu Tuhan ngena berkat ti belimpah-limpah. Tuhan semua nya datai ari Nuan magang. Awakka kami enda kakang ati lalu nadai mega kami ngasaika ngesal diri empu lebuh kami meri Tuhan. Tang penuh enggau ati ti rindu Penuh enggau ati ti gaga bisi pengadang ti baru datai ngagai kami Tuhan lalu dalam kami meri semua utai deka dichukupka nuan magang Tuhan laban kami ngambi bagi. Terima kasih Apai di serega kami nyerahka semua pemeri tu awakka Tuhan datai ba mua nuan iya nyadi piring ti bebau rengut Tuhan ari pengidup kami ari ati kami ti arap pechaya ke nuan Tuhan. Terima kasih Apai di serega. Terima kasih Tuhan, dalam nama Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Amen. Kami satu dalam kuasamu sebab kami bersaudara. Biar kami satu Seperti kau dan Bapa satu Dunia lihat kau dalam kami Satukan kami Satukan kami Satu dalam kuasamu Sebab kami bersaudara Biar kami satu Sebab kau Seperti kau dan Bapa satu Dunia lihat kau dalam Jadikan Jadikan kami sehati sepikir Biar kehendakmu terjadi Aram kita beda berdiri lagu, waktu lagu tu. Takkan rahmatmu jadikan kami satu. Amen. Yes Lord Satukan kami Satu dalam kuasamu Sebab kami bersaudara Biar kami satu Seperti kau dan Bapa satu Dunia lihat kau dalam kami Jadikan kami Jadikan kami sehati sepikir Biar kehendakmu terjadi Untuk menyatakan rahmatmu Jadikan kami Jadikan kami Jadikan kami sehati sepikir. Amen. Tuhan nya nyadi kesampi kami Tuhan Jesus. Iya nya awak ke kami uh, iya nya nyadi siku dalam nuan. Iya nyadi tubuh ti kering di dalam nuan. Kami menjadi satu di dalam nuan Tuhan. Lalu nya mah utai ke kingin, utai ke pinta, utai ke deka kami ba gempuru besai tu Tuhan Jesus. Lalu awak ke lebuh maya tiap iku anak nuan begempung Tuhan. Dia iya deka meri pangka ti besai. Iya deka meri pangka ti besai. Jesus, terima kasih. Lalu terima kasih ke piring pemeri tu mega Tuhan Jesus. Ti udah diberi semua bala raban Tuhan hari ni hari ni nul bala kami. Jesus, sampai kami awak ke nuan um, awak ke nuan merkat ia ngau berlipat-lipat ganda kena ngelekai ngemesai ke perintah nuan bak gempuru besai tu Tuhan Jesus. Lalu lalu tiap iku kami tu udah ngejuk ke piring pemeri tu aku besampi awak ke nuan merekat tiap iku bala kami mega Tuhan. Lalu utai ti badas, utai ti badas terus nyata nyadi dalam nama Jesus Tuhan ngau pengelepas kami kami dah besampi. Amen. Aram kita duduk. Lalu uh, lebuh kita duduk sebedau kita uh, Ngirup begulai lagi. Okay, uh, pelaba aku bisi uh, uh, udah beri ngagai sida ya. Iya nya berapa minggu tu, okay, berapa minggu bulan tu bala bisi uh, ngaga roadshow. Okay, ngagai roadshow bepun ari Bak Sri Aman, terus ngagai uh, Serikai, udah nya ngagai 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 uh, Sibu, lalu terus ngagai Bentulu. Okay, Lebuh dalam pejalai tu mega kami ngetu ba endur siti, ngetu ba endur siti, chun-chun baka orang ke kimpin. Lalu meri uh, leaflet kita nya ngagai gerija siti, ngagai gerija siti. Lalu uh, ngasuh bala ngayan ke nya dia, awak ke bala ulih bekunsi uh, gaga. Ulih, ulih, ulih diayan ke? Okey, uh, udah? Okey, bayar pia. Okey. Lalu uh, bala ti ba lebuh maya bala ti di Seri, di Serikai, okey di Seri Aman keterubah ya. Cukup balat badas da rindu nal meda semua bala Ketuai-ketuai, pastor-pastor ari gerija siti, gerija siti. Uh, ba maya nya berapa iku bala bala gerija-gerija datai maya nya? Bisi habis nadai 8 iku kan? Ha, uh, uh, buah gerija. Bisi 8 buah gerija ha. Okey, 8 buah gerija bala datai lalu uh, siti leka jaku ti di di padah ke bala ba Serikai, okey ba Sri Aman sehari nya. Sida madah, Okay, apu lama amai kitai enda begulai. Naka meh pemanah iya kitai tu ulih begulai baru. Okay, ulih begulai baru. Lalu rindu ninga buah uh, jaku ti bansa nya. Lalu pia mega lebuh maya bala di Serikai mega baka nya. Tang uh, lebuh maya ngaga uh, fundraising dinner di Sibu, okay, laban dua sida nya nak nak berapa cukup, nak entu cukup. Lalu uh, mayuh bala nak empit, bala ari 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 uh, Roban ka ngenatai ke Drempu, bala ari Serikai ka ngenatai ke Drempu. Okay, nak ni ka nadai meja agi ka, nadai meja agi ka. Uh, ko sida ya lalu nama kebuah bala bela gagit deka enggau. Ya, bala deka gagit deka enggau. Lalu uh, kita terus besampi, ya, nang amat-amat awak ketuk siti-siti ya platform kena kita ti bejaku Iban begempung begulai awak ke bala gagit lalu terus gagit baru ngenatai ke diri empu bebaik-baik bepadah-padah ngagai bala bukai datai. Okay, so aram kita meda uh, udah Okay. Meda. Aha. Tu di Sibu tu dah. Oh, okay. Nadai suara nu eh. Okey, tu lebuh maya ba Sibu, okey lebuh ngaga uh, uh, okey nya daripada kita kusung nadai kusung semua utai nya nyangka lebuh sida ngambi nya tadi nyangka nya tanya penuh tu bedadat. Okey, nak cukup ndul nya. Okey. Teruskan. Okay, nya gambar di Sibu, okay. Benung nyuap orang nya pia. okay, lalu maya nya uh, nama te terima kita. Oh, meri meri leaflet maya nya ngagai chairman uh, siapa nama pastornya? Alexon. Okay, pastor Pastor Alexon dari SIB. Okay, and uh, lalu uh, uh, nya aja. Oh. Oh, okay. Okay, tebik jari ngagai iya laban iya enggau ba Sibu aja. Okay. So terima kasih. Lalu nyangka uh, ba maya minggu bukai nyangka diberi kitai manah agi nyangka ngasuh sida ke nembiak ke nemu agi mantu kitai uh, okay, ngaga ngaga nya au. Lalu uh, terima kasih ngagai bala alum. Lalu ba minggu ti ka deka deka datai okay, uh, dini no gempuru besai tu bisi nya. Okey, uh, uji engkah dia kalender, kalender gempuru besai. Okey. Lalu uh, Iya. Okey, um, okey. Iya, ba dini okey. Oh, tu ya okey. Okey, uh, kena dua kena 30 hari bulan Okey, kena 30 hari bulan. Ah nya ya. Okey, puang ngiga nya. Okey. Ah, ah. Okey, kena 30 hari bulan iya nya ba uh, All Saint Anglican ba Tebuan Dayak ngagai bala ti ulih ngenatai ke derempu. Okey, sama sama ngenatai ke derempu kia. Okey, lalu uh, 21 hari bulan 7 ba uh, Saint Paul Anglican uh, Siol Kandis. Okay, menyadi kitai Reverend Stephen Nyabul dia. Okay, udah nya uh, 28 hari bulan. Okay, ba Good News uh, Fellowship Green Height dia. Okay, Pastor Hinley dia. Okay, so ngagai bala ti ulih ngambi ngambi nya lalu uh, awak ke kitai memeransang pengediri sama ngau mau. Okay, udah nya uh, Saint Simon 11 hari bulan 8 Saint Saint Simon Anglican ba Maleha, okay, udah nya 18 hari bulan 8, Saint Francis ba Semerahan, 25 hari bulan 8, iya nya Saint Nicholas ba Samariang, lalu uh, 8 hari bulan 9 ba Methodist, uh, gereja Methodist. Okay, uh, uh, lalu enti bala bukai bisi minta madah, okay, uh, madah lalu awak ke awak ke kebuah kita meda concentrate Lalu mayuh andal ditu ba Anglican, okay, laban bishop sida iya madah. Okay, bishop iya madah manah ngelawa bala kami. Okay, reti jaku nya bishop tu lebuh ke bekunsi ke iya pasal gempuru besai tu, pasal begempung, iya pen gagit. Ya, iya gagit. Lalu uh, ba maya tu kitai pechaya mayuh bala ari Anglican ngenatai ke derempu ba maya nya, ya. Amen. So kitai besampi ba gereja-gereja ba bala gereja bukai mega sama-sama uh, datai uh, begulai enggau kitai. Okay, so peda kitai kalender tu. Okay, uh, kalender kitai nya awak ke kitai sama uh, bela uh, ngenatai kerempu lalu meransang pangan diri enggau uh, nyadi uh, roadshow sambil sambil besampi. Okay, baka malam tu kitai mayuh agi Tuhan ngiring kitai besampi. Okay, nyangka ngagai sida iya kitai nerang ke pasal nama gerti gempuru besai mega. Okay, so uh, uh, okay, bisi agi? Oh, bisi slide. Oh, okay. Bisi slide uji ayan ke slide. Ah, okay. Tu slide dia nya orang ti uh, preaching maya nya. Okay, iya nya uh, Bishop uh, Datuk Donald Juti. Okay, uh, udah nya Pastor Melai, uh, udah nya enggau aku. Okay, uh, kami tiga lalu uh, baik mega besampi laban juluk ati kitai deka ngasuh uh, orang siku orang ti bejaku ba youth okay, ba tengah hari nya. Tu. Tu slide tu. Okey, teruskan slide. Ah, tu ianya uh, Semenanjung, Gempuruk Besai Semenanjung. Okey, uh, ya 18 ngagai 19 hari bulan ba DUMC. Okey, ba Semenanjung din. Ngagai kita ti bisi kaban ba Semenanjung atau bala pelaba ku bala ditu mega bisi udah udah uh, ngerejista diri empu deka enggau ngagai Semenanjung. Okey, padah ngagai bala din lalu padah ngagai bala kitai ditu mega. So uh, kanang diatu uh, manah endar respon okey um, uh, dari Semenanjung mega Anglican Saint Mary respon sida ya manah okey SIB ba Semenanjung okey laban anak Peter Kwik ti uh, siapa nama ya Billy uh, Billy pasal Billy Kwik ya uh, kempen uh, ngagai bala bukai ken lalu terus besampi ku tai tu. Oh tadi aku nerima WhatsApp bala ari Johor nganjung nganjung bala sida ya Pastor Tan Chee Seng. Okey nganjung bala Iban ti ngau ya. Okey uh, gereja kumai The Cross. Okey uh, so bala sida Pastor Tan Chee, Tan Chee Seng. Okey nganjung. So orang ke preaching maya nya kita meda dia iya nya uh, Datuk Pastor ngau Datuk Daniel Ho ya deka bejaku ke bejaku ngagai bala ketuai-ketuai aja. Iya jaku iya tema iya iya nya bekeni ke gereja Bumi Bumi Putra uh, ulih dikena Allah Taala uh, uh, meri pangka ti besai ba menua kitai Sarawak Malaysia tu. Oh. Okey udah nya uh, uh, doktor dia tu doktor uh, Pastor Seripah. Okey Pastor Seripah ia mega uh, uh, bisi ngambil bahagian lalu dah nya Pastor Malai lalu ngau aku uh, ngambil bahagian maya nya. So sampai ke kami lalu awak ku tai ti besai nyata nyadi uh, ba uh, dua-dua gempuruk besai tu. Ia nya ba Sarawak. Berapa hari bulan ba Sarawak tadi? Ingat lagi berapa hari bulan? 19 ngagai 21. Ba Semenanjung berapa hari bulan? 18 ngagai 19. Okay. So terus bersampi ku tu. Agak bisa slide kita? Okay, teruskan. Okay. Oh, okay. Okay. Au uh, nyangka nyangka ba tanya kita sekali ja, okay, lebuh maya kita Okay. So Pastor Billy. Okay, siti dak ke ulih-ulih ngadu ketuk elak kini. Okay, siti dia, siti dak ianya uh, kena bala register nama. Okay, di kumai sida nama kodnya. Uh, QR code. Okay, ngagak QR code. Okay, uh, next one. Okay, ngagak QR code awak korang ulih register terus. Okay, uh, indah scan kita kita ti duduk ngambil gambar lalu boleh masuk terus. Ha? Okay, boleh ngadu kenya? Okay, satu, nombor dua, nyangka uh, ngaga ngaga uh, QR mega uh, kena orang bank in. Boleh kah? Okay, uh, bank in, kena bank in. Awak ke sidak tika bank in, nak cukup uh, bisa ati kak merik mayuh, tang nadai uh, nadai mai cash, tang tang kak mantuk kumpuruk besar itu, lalu sidak ya boleh boleh uh, uh, bank in terus. Tang bak tu bisi account, nombor account, uh, tu biasa empu, okay, nombor account, ianya bak AmBank. Berapa nombor account kita? Eh? 8 8 8 1 0 1 7 5 4 2 2 0 8. Okay, so kingat kenyak ngagai bala tika uh, mantuk bank in lalu uh, uh, tok siti hari kita ti oleh support gempuruk besar lalu maya bukai kita dekat uh, ngagak ngagak tenyaknya. Ha? Okay, so nama berita tu? Oh, okay, berita malam tu. Okay, tempuh jari ngagai Tuhan. Okay, uh, uh, okay, pastor. Udah dia ngambil tu pastor. Okay, okay ambil gambar. Pastor Melai, okay. James enggau Pastor Raymond sama sama ditu okey. Ya. Pastor Philip come. Ah, Pastor Philip. Ya, Philip. Sponsors. Sponsor. Come. Okey. Eh, beri ni orang seorang amal. Bujang sigat. Okey, kita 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 sekali. Okey. Okey, terima kasih ya teman jari kaki Tuhan. Ya, oh, sitik dah. Oh. Kita singgah sikit tengok ya. Okey. Lalu pemeri malam tu, pemeri malam tu ianya 1115 ringgit. Okey. So okey lekat aku ditu ianya 1115 ringgit lalu CBC meri around 1500 ya. 1500. Tempiak lah jari ngagai CBC. Alah. Okey lalu okey lalu balance ya. Okey Benny. Ni Benny. Okey Benny belakang dia lagi Pastor James ke berandau ngedai. Okey. So nya round ya hari ke 1115 ringgit lalu diberi kita round kita 1500 ya. Okey. So sebedau kita nutup tu lalu tai ke dian manah nal te dian ngantik kita peda aku. Okey, peda aku Pastor Josh senyum-senyum berimbai ngenyak di belakang dian seduai nama nak randau seduai na. Okey. Da pelaba aku manah aku ngangau Pastor Josh datai ke mua ne. Okey, besampi ke tanya kita Pastor. Okey, tu bakih lama tu dah. Okey. Aram kita sama berdiri. Haleluya. Haleluya. Terima kasih Tuhan Jesus, kelemai tu Tuhan dah gempuru kami. Benda Tuhan Jesus sama kami nemu Tuhan bisi kebuah ti besai dah ngangau kami lalu begulai sejalai ngereja pengawa Tuhan. Lepas tu Tuhan Jesus kami tengah begulai ngirup belakang ni Tuhan, belakang fellowship kami Tuhan. Tuhan berkat ti irup di tempat kami, berkat ke menyadi kami dan nyendiam kita tunggu kat Tuhan. Terima kasih Tuhan, pemulai kami, Tuhan jaga kami. Haleluya. Dalam nama Jesus kami dapat sampi. Amin. Amen. Tuhan berkat kita semua. Ingat anda tu terus mulai ke dalam puau dia bisa tak diruap kita semua. Lalu Andy, Pastor Andy, ngau bala bukai oleh nolong.